Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw kabu gara a lu ai chyeju hpring ai nhtoi rai u ga, ngu na shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte ahkying ten jaw nna, shani shagu mungga hkam la nga ai ni yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na ngwipyaw simsa kabu gara ai hte ra n rawng ai hkum tsup ai chyeju ni matut na hkam la lu u ga. Dahpawng ngai hte rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun jawm la lu na matu, ga baw hku na gaw tinang hte seng ai ngu ai ga baw hta rau sha anhte mungga hpe n-gun jawm la ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e shaman chyeju gaw na a marang masha law law hkam la mai ai. Shaman chyeju gaw kanu kawa a marang hta anhte kashu kasha ni gaw hkam la mai ai re. Rai timung, asak hte seng ai gaw nang kam jang, nang lu na, asak hte seng ai gaw tinang hte seng ai re. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e tinang hte seng ai lam hpe mung anhte atsawm sha chye ginhka na matu grai ahkyak ai. Asak hte shaman chyeju hte n kayau ga. Dai yang gaw, Chyum laika langai mi hpe hti mayu ai. Tara Jahprang laika daw kaba 24 kaji 16 hta e, kasha ni a majaw kawa, kawa a majaw kasha si ai hkrum lu na n rai, kadai mung tinang a mara hte sha si ai hkrum lu na rai nga ai. Rai yang e, ndai mungga Chyum laika Chyum daw hta anhte hpe hpa baw tsun da ai ta nga jang e, kasha ni a majaw kawa, kawa a majaw kasha si hkrum lu na n rai. Dai yang gaw, ngai hpe e ndai Chyum daw hte seng nna san wa ai, tsawra ai kanu kawa ni nga ai. Dai majaw, rai timung, shanhte san wa aten hta ngai hku na mahtai hpe shanhte dang du hkra n lu tsun dan dat ai. Rai timung, dai ni ndai Chyum daw hpe e, dai ni chye na mayu ai ni, san ai ni nga ai majaw mung, ndai hpe matut nna lahpra let mahtai jaw mayu hku re. Dai yang gaw, ndai gaw anhte hpe asak hte seng ai lam hpe tsun ai re. Mi sha tsun sai, shaman chyeju chyawm me gaw kanu kawa ni kaw na anhte kashu kasha ni hkam la mai. Dai zawn sha, dagam dala ngu ai, dai ni anhte mungkan ga hta asak hkrung ai ahkying aten hta, dagam dala mung kanu kawa ni hkrum jang, anhte kashu kasha ni kaw mung hkrum chye ai. Rai timung, htani htana asak hte seng nna gaw, kanu kawa ni lu yang kasha ni lu ai dai hku n re. Asak gaw kanu wa lu yang kanu wa na matu sha re, kawa lu yang kawa na matu sha re. Ngu mi gaw, hkye hkrang la ai lam gaw nang lu jang, nang na matu sha re. Hkye hkrang la ai lam hpe lu la na matu, nang lu yang nta masha yawng lu ai, dai hku n re ai. Dai majaw, ndai gaw asak hte seng nna anhte hpe tsun da ai lam re. Dai majaw, asak hte seng nna gaw, nang lu jang, nang kam jang, nang lu na, kanu kawa ni kam jang, kanu kawa ni lu na re. Dai majaw, dai ni anhte asak hte shaman chyeju hte n bung ai. Htani htana asak hte shaman chyeju hte n bung ai. Shaman chyeju ngu ai gaw, dai ni anhte mungkan ga hta asak hkrung ai ahkying ten hta ra ai, anhte kaw ra chye ai, anhte hkam la gring ai, anhte hkam la mai ai lam ni hpe tsun ai re ai. Nga mu nga mai ai shaman chyeju ndai ni yawng hkra de gaw, dai ni anhte mungkan ga kaw nga ai ahkying aten hta, asak hkrung ai ahkying aten hta, anhte hkam la mai ai chyeju ni re. Ndai gaw shaman chyeju re, asak hte n seng ai. Shaman chyeju chyawm me gaw, kanu kawa a shaman chyeju kashu kasha ni kaw du hkra hkam la mai ai. Kaji kawoi ni a shaman chyeju, shu mashi shu masha prat du hkra, dai ni hkam la mai ai, ndai gaw shaman chyeju re. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam hta mung, dai ni anhte kanu kawa ni, dai ni anhte a shinggyim ningpawt, anhte a shinggyim ningpawt kanu yan kawa rai nga, Adam yan Ewa shut ai, shan kawng shut ai, kaw mai kaw sha dagam dala bung, dai ni anhte kaw yubak a marang hta anhte kaw du wa ai re. Nli a marang hta dai ni anhte kaw du wa. Ndai gaw anhte a kaji kawa ni shut ai lam mahkra anhte kaw du ai. Dagam dala mung anhte kashu kasha ni hkrum sha chye ai. Mi sha zawn shaman chyeju mung, dai ni anhte kaji kawoi ni kaw na, kanu kawa ni kaw na, anhte kashu kasha ni kaw du hkra hkam la mai. Rai timung, asak hte seng ai gaw, nang kam jang, nang rau, nang n kam jang, nang n lu na, dai ni hkye hkrang la ai lam hte seng na, Madu Yesu Hkristu jaw ai hkye hkrang la lam ndai ni, Nang Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu na gaja wa hkap la kamsham ai rai yang, nang hkye hkrang la lu na, nang n kam ai rai yang, nang n lu ai. Ndai gaw nang hte seng ai, tinang hte seng ai re. Masha ni hte n seng ai, tinang hte seng ai. Dai majaw ndai gaw tsun da ai gaw, anhte dinghkrai hte seng ai lam hpe tsun da ai re. Kasha ni a majaw kawa, kawa a majaw kasha si ai hkrum lu na n rai. Ndai gaw asak hte seng nna tsun ai re. Htang na kadai mung tinang a mara hte sha si ai hkrum lu na rai nga ai. Dai majaw dai ni ndai gaw anhte asak hte seng ai, anhte a mara a majaw dai ni anhte mung rai si ai hkrum na re. Dai gaw dai ni anhte hkye hkrang la lu na matu mung nang hte seng ai, tinang hte seng ai. Nang gaja wa Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu nna nang asak hkrung nga ai ahkying ten hta myit mu myit hkut hkap la kamsham ai rai yang, nang htani htana asak lu na. Dai majaw ndai gaw tsun ai gaw, anhte a asak a matu, anhte lu mai ai, n lu mai ai hpe dai ni anhte hpe tsun ai. Kanu kawa hkye hkrang la lu na, dai ni anhte kashu kasha ni hkye hkrang la lu sai, ngu na n lu tsun ai. Rai timung, shaman chyeju chyawm me gaw, kanu kawa ni kaw na shaman chyeju dai ni anhte kashu kasha ni hkam la mai ai. Rai timung, nang kasha wa hkye hkrang la lu taw nna, kanu kawa ni hkye hkrang la n lu yang, dai ni mung anhte rau hpa n seng mat sai. Dai ni anhte kasha ni hte hpa n seng. Dai ni nang kasha wa hkye hkrang la lu yang, nang sha lu na, kanu kawa hte n seng. Dai gaw na na matu re. Rai timung, shaman chyeju chyawm me gaw, nang kaw na yawng hte seng ai re. Nang kaw na yawng lu la mai ai. Rai timung, hkye hkrang la ai lam gaw, nang kam jang, nang lu na, asak gaw, nang kam jang, nang lu na, nang n kam jang, n lu ai. Nang sha si hkrum na, na a mara a majaw nang sha si hkrum na re. Nang n kam ai a majaw nang sha si hkrum na re. Rai timung, nang kam ai nga jang, nang kam ai a marang hta asak hkrung ai lam hpe hkam la lu na re, ngu na e, dai ni ndai mungga hta anhte mu lu ai. Dai majaw, masha gaw tinang gat hkai ai hte maren dan la lu na, nga na e, dai ni anhte hpe mungga kaw mung tsun da sai. Dai majaw, dai ni anhte gara kaw anhte gat hkai ai, anhte gara kaw anhte kam ai. Dai ni nang kam jang, mi sha tsun ai, tinang hte seng ai ndai gaw, dai majaw tinang kam jang, tinang lu na re, n kam jang, n lu ai. Kasha wa kam jang, kasha wa lu na, kanu wa kam jang, kanu wa lu na, kawa kam jang, kawa lu na, ndai gaw asak hte seng ai re. Dai majaw, nang n kam ai rai yang, nang n kam ai na a mara a majaw, nang si ai hkrum na. Dai ni kanu kawa hte n seng ai, nang n kam ai majaw re. Nang n hkan ai majaw, Madu Yesu Hkristu ngu ai hkye hkrang la Madu hpe nang n kam ai majaw, asak n lu ai. Yesu gaw, ngai gaw lam re, tengman ai hte asak mung ngai re ai, nga na mungga hta anhte hpe tsun da sai. Dai majaw, asak gaw Yesu re. Dai majaw, asak lu na matu nang Yesu hpe lu ra ai. Nang Yesu hpe n lu yang, asak n lu ai. Dai asak gaw anhte tinang hkum tinang lu ra, dinghkrai yawng mahkra lu ra ai. Kanu wa mung lu ra, kawa mung lu ra ai, kasha ni mung lu ra ai. Ndai rai yang she, yawng hkra hte gaw asak lu nna, hkye hkrang la hkrum nna, htani htana du hkra rau Karai Kasang a shingnip sumgaw npu hta anhte ning ngai lu na re, ngu na e, mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, ndai Chyum daw gaw anhte hpe hpa baw hte seng na tsun ai i, nga shaloi gaw, asak hte seng na tsun ai re, shaman chyeju hte seng na tsun ai n re ai, ngu hpe anhte chye na da ga. Dai majaw, dai ni ndai hpe chye na mayu na san wa ai, tsawra ai kanu kawa wa nang mungga hkam la madat taw ai rai yang, ndai mungga gaw na a matu mahtai rai nga sai, ngu hpe mung, dai ni mungga hte n-gun jaw ai zawn, mungga hkam la nga ai yawng hkra hte asak hkrung lam hta mung, gaja wa dai ni anhte hpe Karai Kasang jaw ai asak hpe tinang hkum tinang yawng hkra hte gu ren lu ra ai ni, lu la ai ni rai u ga, ngu na mungga hte n ram mi n-gun jaw ai. Mungga hkam la na la lu sai yawng a ntsa, Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang gaw matut na jahpaw jahprang ya hte rau, dai mungga kaw rawng ai shaman ai hte chyeju gaw yawng hkra hte matut na hkam la lu u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a asak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, tsun ma ai chyeju